Ɖeke wole xɔ amewo le kɔdzi ɖo egɔme be edɔ aɖe ke dɔa be nya lea afi ke ye wola gba te ma dɔa le kloa enyi afi ke amewo yina sugbɔ afi ke amewo zãna nu ɖo ɖea mi gblɔ be zã ɖe ya be woŋgba nɔ nyi woanɔ nyi ɖo alɔme mi sɔna alɔ wɔna nu sugbɔ wòla sɔ alɔ la sɔ lé hɔntru ne ŋgba na si ame tsã wòla sɔ alɔ la lili ɖo kplɔ ŋuti wòla sɔ alɔ la sɔ nu na nɔviwo buku tɔwo le míabe kɔdziwo aɖe ɖeke ye wole xɔ amewo ɖo le kɔdzi o docteur Tsɔɖenyanu. Le kɔdziawo le mi le xɔ amewoe míagblɔ ko bena mi le tɔ te kpɔ tsã be míabe enu ya ministère de la santé tsã ne ba wɔ nɔnɔme ke woe dzia ne ame sia ame ba nya leke nɔ la yi ɖoa parce que míawo mi ɖo nɔnɔme ɖewo yawo le ame sia ame le wɔe ke be la te wɔ le be akpa dza vɔ ela nyɔ bena woaɖo enu coordination générale ɖe ke la ɖe nɔnɔme ke woe dzia fiɔ ne woate nɔ xɔ amewo ŋka dzi be ne mi dzi la se wa gɔmea mi ɖo la yɔ ministre de la santé ŋutɔ ne enu kewoe nyi nya kewoe kan nene be nɔ tsã ne ba gblɔe na mi ya nye ma te aƒo nuƒo le teƒe o wa nu ke nya ma te gblɔe nye bena le míawo mía gbɔ si be nu ya lãmesẽ dɔwɔtɔ nenea enu ɖewo le vevie ɖe mi ɖo la ɖo woawoe le nyi enu ke mi le gblɔ be masque yawo kewo mi tsɔ le fi fifia gant enu ya esi na amewo asɔ klɔ asi ku etɔwo kudo gel hydroalcoolique ewɔn zã le kɔŋwo dzi egɔme bena dɔkita kana asi amewo ŋuti kpatakpata donc ne edo gant fifi examiner ame ku etɔwoa ne ɖe gant ye wola zã gel la ne sim le egbɔ wa ye wola zã gel la sɔ wɔ friction des mains ko ŋgba agbatrɔ do gant bu agbatrɔ kpɔ ame bu gbɔ masque a dɔkita wa mi zã ne ze etɔ̃ le ŋkekea me parce que masque ɖeka ela wɔ gaƒoƒo ame etɔ̃ alo ne sim kɔ ɖe ŋuti wɔ ye wa ne si kɔ ɖe ŋuti vi ɖe alo onyi ɖe me ye nu ya mi si dzi la to façon ye begbe ɖo ŋuti kpɔ wola ɖɔ li masque ze ɖeka. Masa ŋɖo la zẽ to vo ne gaƒoƒo tɔn. Gaƒoƒo tɔn ŋɖɔ gaƒoƒo tɔn efia le ko la do tsã nya dodo nɔ ne ŋuti wòle kpɔm ne kem do ya wòkpɔ ne wòdo ya wòle va miɔ fia wòkpɔ ne kem do ya hɛn yana bena ne wògba nyi tsã ma to afiwo nya dodo nɔ ne ŋuti nke dzi be zã ɖe ya kɔsɛ ke gbɔna mea mi la sɔ kpe ɖo government ŋutia míawɔ nɔnɔme ɖewo sɔ fia amewo leke ye woala te nɔ do enu ɖewo ɖo ne enuawo me ne ba protéger ame sia ame donc nya ke wo ma te gblɔ eye wa enu ke wo le vevie na míawo si gbe nu ya lãmesẽ dɔwɔtɔwo nenea enyi be nu ke o mi le gblɔe bena masque awo mi le hiã wo masque wo le hame hame adodoawo ko yɔna FFP2 a mi le hiã wo eye lãmesẽ dɔwɔtɔwo zãna egbe ŋutɔ tsã le France mía se bena masque mu le o ele dẽ ena ye France be government le biɔ so amewo gbɔ bena masque le wosi ŋutɔ tsã wosɔ na lãmesẽ dɔwɔtɔwo puisque woawo hiã wu ne lãmesẽ dɔwɔtɔwo fi wolé dɔa kafa enu ke la va dzɔa ame ɖe kpe mu nyi o. Eye na ebe ɖe tanya ke mi sɔ da ɖe egbea ɖe mi le kplɔ be ɖe togoviwoa ɖe avɔ ɖe tsɔ mía dzia na avɔ la tsɔ togoviwo gbɔ ye mi le gblɔ lãmesẽ be nya ame ko lɔ lãmesẽ be doa woye avɔ la tsɔ tutu mɔ ke ŋgbe mi la mía mi kpɔtɔ mi la gblɔ be avɔ tsɔ mía dzie ɖe mia ŋutɔ miabe wɔnɔ miabe gbe sia gbe ɖeke miɔna dɔ sã madzo biɔ kpoe ɖe ɖeke miɔna dɔ sã ne kpo mi kpɔtɔ le wo alo asitɔtrɔ ɖe va miabe Asitɔtrɔ egɔme va mía kpoe. Mía ke mi ɖi sa nu ke mi kpɔ mi la gblɔ va mía bia mia ŋutɔ dze ŋgɔ be ɖe le miabe dɔwɔwɔ ke miɔna sã ke ŋgbe corona COVID-19 ava kudo ke be va ze mi fifia ɖe asitɔtrɔ le miabe gbe sia gbe be wɔnɔ mea. Asitɔtrɔ la va kpoe eya ma nyi nu mi la gblɔ bena. Asitɔtrɔ la va kudo asitɔtrɔ va vovototo le. Awɔ ɖe eva eye ŋdzi la gblɔ egɔme ɖe me bena na mi. Non eva egɔme be nu ke o ma egbe fi ko le fi dza ma gba te gogo ame ɖe ke o ma tsɔ masque o ɖe. Nyɔnɔ se gɔme o nu ke Wɔm le to die. Ɛhɛn nu ya ke le ŋkɔ na fi dza o ma te kpɔ dɔnɔ ɖe ke o ma tsɔ o ma te kpɔ dɔnɔ fi ke o ma do gant o ɖe. Bon fifia ne mi gblɔ be kafla be mi to ekɔɖodzi mi kpɔ ame ɖewo do gant wa kunu aɖe ko la gblɔ na mi o. Ewo gant le wa sia yom do wa nyabia se wɔe gant le amewo si yom do gant wa masque le wa si yom tsɔe wa nyabia se wɔe bon nyake le gblɔ anyi bena vevitɔ anyi be mianye kpo be mía lãmesẽ dɔwɔtɔ wa míawo mi sɔgbe ne míawɔ míabe dɔ ami gba le biɔ tsã bena fi ke woe enua le dẽ lea amewo no kple mía ŋuti ne míakpɔe. Ewa mu le bɔ so mi sɔke bena de masque tɔn wa mi hiã veve ɖe. Ŋkan bena ame ale fi ala ame ale fi o. Ne Togovi ɖe kpekpe kpɔ bena yate kpe ɖe lãmesẽ dɔwɔtɔwo ŋutia, ne mi ɖo masque, mi ɖo gant tɔn wa, mi sɔ na mie. Enyo, docteur, o di be ya sɔ nya ɖe sɔ Ema sɔ nya ɖe sɔ kpe. Kpe n'o sɔ kpe kpa miabiɔ miasɔ miabe mɔɖaŋudɔtɔ abe ba na mi ha ɖeka kpa ne mia. Nia docteur Dzolo nya nɔ miabe vinyewo mia gblɔe donc dziɖuɖu be nya, par exemple wo woame viwo wo par exemple. Docteur, ke bɔ nya dzia masque wa mu tsɔ nyuie ɖo egbe ŋɔtia ɖe. Kɔmu dza ƒo nu pɔ ɖe ma. Awo ee ntsam o dza sɔ tɛnya va na docteur tsɔ nya nɔ etɔ ale ŋɔti ku enu nɛ. Monsieur Avonya mu tsɔ donc jeune wa o bon o vɔna vi ɖe voa mi la gbe nɔ tsã be enu ke mu le kɔadzi wa o do la gblẽ na dziɖuɖua, o do la gblẽ ne ministre ke le ŋkɔ na wo be o do la na mi nuya, o do la na mi nuya, o do la na mi nuya. Egbe si be ne ame ko le kɔdzia enuwo mu su wo wa mu nyɔ woawo wo la tɔ kuku no tɔ kukua ame ɖewo la vɔ̃ nene mi se docteur Tsolo se be fada va mia gbɔ vɔ ŋgba vɔn lo fada ame adre ku le Italie sɔe ko le na amewo communion kunɔ tout ça plus même. Donc fadawo tsã comme amewo yina wa gbɔ va wɔna confession wo nana nu ya wo tout ça la ne enuwo le wa ŋuti wa woawo tsã wo le ku fadawo tsã ku gbãgbã. Donc personnel médical la mi do la nɔ kpɛ kudo miabe service kudo miabe syndicat kudo miabe ministre ne kaka sɔ yi présidence a mia gblɔ na enu ya manque, enu ya manque, enu ya manque doa míawo tsã mía dɔkitawo tsã mi do na manque le ŋɖewo me ɖo woyɔ mi ɖe enya ɖewo ŋuti mi sɔ be service de le CHU par exemple enua ma enu 91 ye gblẽ le service a ke ŋgɔe chef de service a va le gblẽ na premier ministre e premier ministre eyɔm comme consultant alo ancien ministre yɔ fifia be enu 91 wa ɖe wogblẽ zi ɖeka même jour alo wole gblẽ ɖeka ɖeka ye ame ke nyi chef de service amu le kpɛ eva yi gblɔ na ministre ye tati enu 91 egblẽ le bloc ka keŋ gbe va le ŋlɔ le donc docteur Tsolonianu la yi ye dzi zi ɖeka. Ɔ mate kpe na docteur Iwu egblɔ bena mi miatɔ ye mía fofo be nyi le edɔa me ewa míagblɔe ɛhɛn egblɔ nya fia edzɔ dzi nam ŋutɔ egblɔ bena est-ce que yanyi o dzesi mi nyuie ɖe míame fɔna mi gblɔna ele ke be le ɖoa ke nu ya to edzi zi ɖeka ke be to edzi zi ɖeka magblɔ ko bena nye magblɔ sɔ nu vɔ ma bena enyinyi kafla ame tutu gbã ɖe ke gblɔ bena masque kudo gantwo le kɔnwo dzia wo mu su o bene la nyɔa ebe minista ne wɔ siasia ne lãmesẽdɔtɔwo kpata wa ɖo masque kudo gant kudo nu kewoe dze le kɔnwo dzia masque kewo FFP2 ne mu le wa masque yawo eɖewo le kpetɔ mi la te zã mu gblɔe mu le gblẽ fia wɔ vi ɖe vɔ edidi vi ɖe mu le gblɔ nene be nya vɔ ne ma gblɔ nya ɖeka eye mu di be míakɔ nya le míakɔ le di vi ɖea dɔtɔ yewo gblẽ fifi be nyisɔ ŋɖe dzɔ wobe nua le gblẽ amewo le ƒonuƒo kaka enua va gblẽ va nyi nu amewo ɖeka be va gblẽ va ƒonuƒo amewo le vɔ̃e amewo le vɔ̃ gɔme amewo gblɔ be ne gblɔ fia bena be wòle politique ene gblɔ be awɔ menye politique be nye nya yɔ ne ŋɖe le voa dɔtɔ ɖewo gblɔ nya fifi dze le veve ɖe magba gblɔe ke míabe ministre lãmesẽtɔa nke dzi bena government ba me dɔdɔ ye le fie no ƒonuƒo enyo me mu le kɔ. Bɔkɔ. Bɔkɔ le bɔkɔ. Enya ke ŋdia de. Eye ŋutɔ le gbɔnɔ wa. Ah, ŋɖo nyanya ŋuti o. Ŋɖo nya ŋuti nɔ mi yɔ lãmesẽ be ministre wa de. Ewo si gbe dɔkita nene dɔkita be. Eye mu gblɔ nɔ bena. Emɔ kɔ nya bo le to. Le gblɔ nɔ be ne la ŋɖe wa me ɖea mi yɔ 111 a. Ke wo ŋutɔ ya ŋu emɔ kɔ le to. Ɔ de nya mu gblɔ sɛn. Ko la to si kɔ. Bena awo ne la me mu le wɔ nɔ nyuie de wɔ la va kɔndzi ye. Nya ke de gblɔ. Awo la enye wa la. Mi le ma se nɔ be nya me. Enye wa. Mi dzi be mia nya be de ne wo gblɔ be edɔa le wokpɔ dɔnɔ ɖe ame ɖe edɔa la nɔ lãme nɔ wobe ŋkeke kɔsiɖa 2 kɔsiɖa 3 ke ma ze o vɔ ne va ze be wo ŋutɔ kpɔ be gbɔngbɔn le dzi ƒo nɛ vɔ yele ku kpẽ yele wɔ ɖeke fiva kudo nu ye wodo dzesi aɖe ɖe ko la wɔ wola sɔ tasi akɔkɔ amea tsã la ba vi ɖe na amewo wa ela alo no sɔ 111 le kpɔɖeŋu me dɔkita bɔkɔ 111 ɖe oyɔ kpɔ no yɔ 111 amewo le wɔ dɔ. Vɔ taflatse ne ameamewo ameame wi le yɔ 111 ɖo doa ɖe ke ŋgɔ la xɔ ame kpɔtɔewo ɖe gaƒoƒo mea ɖeke amewo le wɔ enya ke ŋuti ne dzi mia ɖo ɖe mia. Fifia ehun ke le kɔkɔ amewo ehun aɖe, est ce que ehua enuwo keke le hua ti be dɔkita driver ke le ku ambulance alo hun ke dza sɔ ame kɔndzia, est ce que nɔnɔmewo le ŋuti be ɖe gbeɖiɖi atrɔ be ɖeke be hua la te kɔkɔ ame la sɔ yi kɔndzia, dɔkita ke dza xɔ dɔna tutugbã mi se be dɔkita ɖewo ba dɔ avɔ, dɔkita ke dza xɔ dɔna tutugbã ɖe mawo abe do dza sɔ xɔ amea, dziɖuɖu be amewo le wɔla ɖe ŋuti na mi vɔ miawo ya ɖe ke le terrain dzia ɖe ɖeke nya lo. Fofo afɔnyɔ. Ntɔ nyaba kɔ ɖeka. Ntɔ nyaba kɔ ɖeka vɔ omle si nyaki la gbɔn we omle dzi la se gɔmɔ nyaki le gbɔn na wa de. Ema ya 111. Bon di ola mi la 111 na eta kpɔ enyi enu ya ne o le o fiva o le ku kpɛnkpe tɔn wa o la yi kɔndzi o la yi kɔndzi le kɔndzia de ye o la kpɔ bena de fiva ko le wɔ ekpɛn ko le kua kudo enyako trɔ do wa ŋutia esu ne wa te gblɔ bena o nyi cas suspect a non c'est comme ne kɔndzi bena ok ame ya ke va fifi enu ko be gbɔn mi ko tɔ nu ke mi le kpɔa o nyi cas suspect a o la déclencher procédure a ke kan cas suspect tɔ le gan me zi ɖeka o la isolé o la ɖo ɖe akpa ɖeka o le kpɛ ɖe fi dza ne ɖo ɖe akpa ɖeka ye o la prélèvement o sɔ ɖo ɖa laboratoire ke wɔ analyse a ye be ana mi résultat. Donc o ma te na xɔme kpɔ bena coronavirus le yi o o kpa pour yi enu ya Lomé commune awo ne o le sentir enu o le sentir signe wa symptôme wa bena ele o fiva ele ku kpɛ gbɔngbɔn le tsi ƒo na yi ko etɔn wa o la yi kɔndzi kɔnkɛ dze ko gbe kpa yi kɔndzi ko gbɔe no yi kɔndzi ɖe funu ye dɔkitawo la kpɔ bena enu ko hlẽ va ele sɔ kudo coronavirus a no kpɔ be ele sɔ kudo la bena o nyi cas suspect fifia wɔwo ya o la isolé o ye wo la na be o la zɔn nɔnɔme ke la sɔ yi emɔ ko la zɔn o la zɔn sɔ yi fi ke mi le egbea de fofo afɔ mi va bena miava wɔ titɔtitɔ be nyɔ nous sommes le gblɔ bena unité nationale be game mi le o le se gɔmea ena ye nye ma gbɔ edu nɔnɔ be nya mi be game mi le nye ma gbɔ nya ɖo le fi voa de mi ɖo la nye ko be ne dɔkitɔwo danyi le ku le nya ya mea ma dzɔ dzi na mi o mi le gblɔ xoxo be masque mu le kɔndzi o FFP2 mu le kɔndzi o eyɔ mi le zã ekomi mi le fia eye mi le zã kɔngbɔe bɔn o le sugbɔ tsɔn masque chirurgicaux we o le sugbɔ tsɔn gã o le o le sugbɔ amewo le hlɔn le wɔ eko la te wa va bebli ne lãmesẽ dɔwɔtɔ ɖe ku le nya mea ma fɔ mi le gblɔ xoxo bena de n'o sɔ n'o ple masque va ko etɔn eɖewo le si ke mo le si o nene. Nɔvi tedzi nɔtɔ mi le ma se nɔ mi be ɔna mi la xɔ fada kudo eti ɖuɖu abe ame vɔa miagblɔ kpovi de be ke ɔ mi le dzo mi dze be nanyi vi ɖe koe la nɔ a miagblɔ kpoe de be le ke nyi be du nɔnɔ be game mi le be adabɔ ga enɔvi si ɖe le be game mi le ɖe adɔmeze kpe ŋu nɔ xevi o dɔkitawa mawo ne tsɔ wa dzi. Ke wala sɔ ga kendi ana me kendi kwetɔ enu ko sɔ le alo sɔ le na mi kwetɔ wa o le ba dɔ na amewo enua ŋuti o le gblɔ bena akasi nɔviwo ŋuti enu ke la nyi akasi ame ŋuti kwetɔ be nuwo wa miaɖiɖiwo kpɔtɔ o ma do gbe na mi kudo alɔ te do gbe na mi ahun asi na mia kwetɔ. Alɔ le va gbɔnye. Awɔ mle ɖe no gɔme wa nye ŋdza kasi ŋuti o gba vɔn ne wa yɔ. Ɔ nye le vɔn wa de ko ye mle si be. Gba vɔn ne wa mle fiɔ mle ɖe no gɔme na woe comme o le kpɔe amewo tsɔ la kpɔe le nu ya ne wa se nɔ gɔme ŋuti mi le wɔ ɖo ŋdza kasi ŋuti o gba vɔn ne wa yɔ sinon me sesẽ ɖe o sia enua ŋuti enu ko wo le gblɔ eye edziɖuɖua le gblɔ sɔ kudo MS le gblɔ sɔ kudo nɔnɔme ɖewo ŋutia mi ɖo la le be nɛ veve ɖe amewo ŋgba sɔe bena wole gble kudo nya yiwo nya tɔtɔ be nyi eye ŋuti ŋdza va gblɔ fifi bena statistique nu ke ŋuti wogblɔ bena enu ke le dzɔa nu ke tɔtɔ le dzɔ egblɔ fifi dze be ayi bena edɔ ɖewo to va yi ko nyi coronavirus be dɔ SRAS ke tɔwo voa ewɔwa ame ke wowua wo sugbɔ afa ame ɖeka be kua mu nyɔ voa míagbɔ bena womu ame sugbɔ voa eya fi ke mi le fifia mi le ɖo plus de 11 000 morts me vɔ. 11 000 wa. 11 000 morts xia keke mi míagbɔ ko bena esɔ ɖeɖea le Italie be dumea ame 800 ye ku zi ɖeka le journée ɖeka me. 800 le 100 teƒe ame nyi wa. Ɛɛ teƒe ame nyi. Ye ku le Akpe amenyi. O ma kpa amenyi o alors enu ya Alafa amenyi. Alafa amenyi. Le nkeke ɖeka me le Italie be dua me wa miakpɔ leke be le nyi ɖoa ne va ɖo afi ɖe wa ena enu ke le veve ɖea enyi bena enya kewo le gblɔ na mía míawɔ ɖe wa dzi ela ɖe fu na amewo vi ɖe lo amewo sɔe bena wo le gble awo me gbegble be nya be nyɔnu ke mi le gblɔa ele veve ɖe ne wowɔ ɖe wa dzi le mía gbɔ le Togo fia enu ya nɔnɔme kpɔtsakpɔtsa ke toa ele gblɔ bena magblɔ ko bena kpɔtsa ke ma te yɔa ele nyi 12 4 ke mi le gblɔa ye wo le weve ye be nya yewo gblɔ ye le officiel ye mi nya ke tɔn cas contact wo le cas probable wo tsɔ wo le wa mi ma gblɔ ye kpata neni o voa woanya bena ame ɖewo ko wotsa ku do amewo ko ŋuti ye edɔa le wonya be dɔa le wɔntia woatsã wobe nɔmba mi nye wogblɔ na mi amewo ko le bu tame so ŋuti be tame woava wɔ dɔa woatsã wobe nɔmba le wogblɔ na mi voa egbe ya ne ma ƒo nu sɔ ku ɖo enu ke xɔma enu ya officiel ke le ŋutia mi kpɔ xɔ enu ya egbetɔ kudo sɔtɔ voa kpɔtsa ke toa ye nyi bena woeve ye nyi woeve alo woetɔ̃ ye nyi eke ye lia enu veve toa fofo afɔnyɔ eye ma gblɔ na todzinɔtɔwo ye nyi be mi ɖo la sɔ nya ɖo veve dzi mi ɖo la sɔ nya ɖo veve dzi mi le gblɔ bena amewo avɔ̃ va mi le gblɔ be ne amewo nya be yewo ne yewo ŋutɔ yewo le wɔ nya kewo mi le gblɔ ŋuti doa yewo le protéger yewo ɖokuiwo yewo gba le protéger amewo kewo yewo lɔ̃ ko amewo kewo tɔ ɖo yewo ŋutia woawo ye yewo le protéger nuka bena ne wɔn ɖea wo le protéger amewo awo ŋutɔ kudo eviwo esrɔ̃wo tɔwo dɔmetɔwo kpata woawo ye wo le protéger lo. Docteur Iwu kpea sɔdza ɖe kpea. O nya docteur tso le nya nu gblɔ nya kpata wa enu ke be le gblɔ be ame wuieve ye wo testé ye test le positif ye wola te sɔ confirmer wola te sɔ gblɔ be wodo dɔ voa ame ko ŋu testé wa ke dɔ le wa si hafi so edɔa à peu près 4% no sɔ ame 1% ame 4 ye nɔna grave va yi eku be teƒea woma te nya o c'est à dire ne mi wɔ te mi ame kewo le fi mi wɔ test o donc test a wowɔnɛ par test par prélèvement nasopharyngien wola sɔ enu ɖo ŋɔti me na wo kudo nua ye wola wɔe donc ne mi wɔe wa mi ma te gblɔ à 100% be edɔa mu le mia ŋuti o puisque bon virus a mu le mia ŋuti o ete nɔ mia ŋuti vɔ mi ma lé dɔ ye mi da gblɔ na mi be virus be nya ya mu nyi virus ya ɖeɖe o virus ɖewo le ko do lãme na wo amu dza to kaka wo la ku enyi par exemple varicelle enyi maladie leke mi yɔnɛ ma enyi maladie simple voa virus Enyi dɔgbaloa. Enɔ gbalo edo lãme na wo voa eyina kaba même ne mu wɔ traitement voa virus la nɔ ŋuti o kaka o te va wɔ zona enyi varicelle be toto donc mi ma te nya efi nombre ame nene ŋutɔ ke do virus ayi fi o puisque ame ɖewoa edɔa ma sẽŋu le wa ŋuti o wola wɔ kaka edɔa ŋutɔ la dzo ame ɖewoa ma dzo ame kewo do problème sans vi ɖea o te va compliqué donc test a no ke gbɔ la te affirmer be ka ya nene ya ele dɔa me wa dziɖuɖua kudo OMS be chiffre wo mianɔ kpɔ kpɔ mi la te ena docteur tso le na mi gblɔ na mi fi be wuieve enyi positif ko wokpɔ ko wowɔ test na wo ye test a wɔnɛ ame ke wokpɔ tsi gbɔa ele guéri amewo biɔ. Ŋgba kasi docteur monsieur Afɔnyɔ. Ɛɛ ele veve ɖe. Ne mi le zɔn tɛ ala nye be alɔ ne nɔ gome na mi kɔa mi ma va nɔnɔ tante be ya nɔ lɔ ame ɖe kpe ŋutɔ yan. Docteur tsɔ le nyanu o se réaction vovovowo ku de tɔ aɖe mi dza ɖe lɔ te ne wɔna nya ke nye nya veve ke to dzi Ɔ, nɔ nya veve ke ma gblɔ enyi bena todzinɔtɔwoa ŋgblɔe va yi sam le gblɔ xoxo be enya ke government a gblɔ kudo OMS gblɔ míawɔ ɖe dzi ele veve ɖe míawɔ ɖe wa dzi eya nye ke ma gblɔ na ame sia ameawoa edɔ le dɔa me vɔ leke be le dzɔ le yevo de mi le kpɔa ne va sẽ nu mía gbɔ leke le fia ma do mía dzi o donc míawɔ ɖe nene be nuwɔnɔwo dzi enya ve gɔa eya kukum le ɖe bena ɖe lãmesẽdɔwɔtɔwoa ɖe mi ɖe kuku masque kudo gant combinaison kudo gel woa ɖe womu le kɔnwo dzi o womu sugbɔ o mi ɖe kuku ne wosɔ na mi ne míate wɔ dɔ enua ŋuti ye sɔ nyam le biɔ bonne volonté wo kpata. Amewo ko wodi be woakpe ɖe míawo ŋutia, mía lãmesẽdɔwɔtɔwo ŋutia, ne míate ŋu akpɔ masque, ate ŋu akpɔ gants koe tɔwo wa. Nya míate na be nɔmba nyi fa ne woayɔ ne ko ate kpe ɖe mía ŋuti ɖoa, ne míaxɔ nene be nua ɖe, ne míasɔ kpe ɖe míabe lãmesẽdɔwɔtɔwo kowoe kafla wole wɔ dɔ be yewoahlẽ dumeviwo gã na amewo atsi agbe. Míate ɖe asi le wo ŋuti ne woadzo fɔ nanɔ ku parce que gants koe tɔwo meli o. Ta mi ɖe kuku bena ne wokpɔ nyawoa gbɔ na mí kaba. Egɔme bena amewo le se veve be yewo le va dɔ me koe tɔwo vɔa be enu ɖewo mele koe tɔwo wa mele dzɔdzi na mi o. Enu kpɔtsa ke ma gblɔ nyi bena gel ame kpe ɖe nyi nu ke mi la aƒle koŋgbɔ la wònui o. Asi kɔklɔ le veve ɖe. Asi kɔklɔ le veve ɖe. Wɔame nɔ ma ku le nya mo. Míaklɔ asi ne mi sɔ aɖi kpoa, ne gba nyi vudo me, vudo be si tsã kpoa, míasɔ klɔ asi. Esi ɖe gbe ke be nyi ko gbe sɔ aɖi ɖe ŋuti kpoa ɖe, wogbe klɔ asi kpoa, enua la ela yi lo. Vɔa masque be nya ke le gblɔm, ame sia ame koe la ɖoe o. Masque biabia me ve wa be game yɔ la ɖo gants. Ɛwo gants mu so wogblɔe asime koe tɔwo tɔ gbɔa mi la bu tame ye ena fada ɖe gblɔe, ministre tsã gblɔe bena ela nyɔ bena sɔsɔ gbagba yi ŋgɔ vi ɖe leke wola wɔ nuwo le asime amewo ko le sa nu koe tɔwo wa wola do gants. Wa rythme ke woanɔ li gants tsã mi la gblɔe nɔ ne wɔ se gɔme ɛhɛn ne wosɔ sa nuwo le xɔ gakoe tɔwo wa rythme le anɔ li gants koe tɔwo. Ele veve ɖe be kɔsira me ɔna mi ɖo ŋuti. Ne mia nɔ tɔ ɖe le gblɔ be amewo wosɔ egants, wodo gants vɔ se gants le lé jus le nu enyoa be wodo gants. Awo gants wo ma te sɔ lé jus la sɔ nu puisque enua nyi bena lɛnvia le nɔ e ŋɖo la kan ŋtsi alɔ ŋtsi na wo ŋtsi wo do gants ɖo fia ne wosɔ lé jus ye alɔvia va yi nɔ ŋtuvia nu ye wosɔ do nu mea, enu ke ye ŋtsi wo do gants ɖoa ŋgba lé wɔ nu yɔ. Gants no gbe sɔ wɔ dɔ kpoa aɖi sɔ da ɖe la ɛhɛn eye ŋtsi be nya mi le gblɔm ke nu ko le vevie na nya ma te gblɔa eye wɔn be míaɖo to dziɖuɖua kudo OMS be nya ko be le gblɔa lo. Enyo, docteur, mi dzi míawɔ míato ya me le míawɔ yɔyɔ ne tafla te le kudo bɔbɔnyinyi dukplɔtɔa ke be le wɔ campagne esɔ nya ɖe da ɖe ebe le te gbe ɖe dzi e nyi bɔbɔnyinyi. Ma na koetɔwo to confinement koetɔwo wa le ame 24 wɔn mea va vɔ ne wɔn mea. Wa le si gbe mɛta ame ene alo ame atɔ̃ waku ministre wa waku ministre domea, mɛta ame eve le wa dome wɔla va zã ɖe ya ne nɔnɔme kowo dziɖuɖua be míanɔ kudo eha soso vovovowoa wɔla va yi dzi na mi. Wa docteur, yewo yɔna be réaction rapide. Mi se Togoviwo be nya, mi se Togovi ko le duta be nya, enya ke mi la te gblɔ tsatsatsa ke ŋgbɔ ye ne docteur tsa le nyanu baba gblɔ be le Togoa no kpɔ be ame ɖe le le dɔa emɔ ke edɔa to nɔ no woyɔ mi fifi dze gbim be wokpɔ dɔnɔ ɖe le tokɔe gbɔnvia ɖeke mi yɔnɔ zemidzadzi kɔ ne ɖoa alo kekevi sanzu wa ke wo agbateƒe nɔna gbɔdome na ɖeke mi yɔna ɖo ne va ɖe kɔnkɛ dzi be la yi wo be da le amea ŋuti amea le ku kpẽ mu le gbɔnyɔ ɖe koetɔ ŋkɔ analyse ne va nuke ŋkuvi la te kpɔa ele ze le amea ŋutia ɖe fika be la to fika be nɔnɔ amewo ko le wɔ dɔ aɖe mawɔ mawɔ do le wɔ dɔa alo combinaison do le wɔ dɔa wòla va yi nyawa dzi na mi, mi la yi nyawa dzi na mi vɔ dze ŋkɔa nyakpɔ mi sia ɖe nyake popo se ke le lãme na mi tsatsatsa miniti ɖeka. Nya mía ƒo nu ƒo 2 minutes nya ɖe le mi gblɔ nye docteur tsi le nya nu tsã nye ku mi gblɔ nua ne virus a lɔ fifia nkeke eyi 2 jours à 14 jours ke gbɔ la sɔ nya be o test le positif. Donc ame ɖewoa ena enua ena ye par exemple mu le ku yevo ɖe ku le yevo ɖe sugbɔ ne ame ɖewo wolɔ virus a une semaine wova wɔ confinement ye wo gba le Fɔtɔ masque. Ye gba le nua vɔ wola nɔ positif. Ame ɖe gblɔ efi be wola nɔ xɔme vɔ alɔ dɔa mo nyi xɔame wolɔ dɔa lo peut-être wolɔe le ɣi nu ya 6 jours alo 8 jours et virus be nya nene be le wa ke mi gblɔ varicelle be nya efia varicelle la 14 jours nkeke consider ve ne wolɔ varicelle be virus egbea nkeke 2 semaines ke gbɔe bouton wola to le ɖevia gbɔ. Donc période d'incubation mi yɔnɛ. Donc coronavirus a 2 à 14 jours ye na wole wɔ nu ya. Deuxième chose a nye ma sɔ gblɔ na comme dziɖuɖu ba me le fia tsatsa ke gbe mia wola yi gblɔ na dziɖuɖua be information mu le su o. Wola sɔ ʋu avec des haut-parleurs ne la nyi armée be ŋua wola nɔ to doa me keke puisque ame kewo le se radio fifia ŋu sugbɔ mu ya ame ɖe kpekpe sena radio. Donc wola sɔ ʋu asɔ haut-parleur nu aleke mi wɔnɛ ma ye wola to doa keke me vi lo keke anɔ gblɔ leke condition ke docteur Tselonyanu la cité na mi ici alo cité va yi ba amewo do la nɔ akplɔ asia wɔ nua keke. Mi la va di zan de ya. Voilà. Mi la va di zan de ya. Donc ehu ekudo haut-parleur anɔ gblɔ le doa me tous les jours. Enyo ma de kuku be amewo ke le kpe ɖe mía ŋuti ne egbe be wɔna be enu ke mi sɔ tsɔ ŋɔtia docteur yi tɔ ami nyi adodoa yɛ ele nɔ ŋɔti gɔme ne mi sɔ bo mi ava ɖɔli ne parce que ele obligé ele didi le ŋɔti nu ne zewo zewoa ah wo nɔ bo ah kan ɖɔli ɛn ɖɔli ewa ewɔ 3 heures vɔ alo rɔba gbɔdzɔ nɔ ye. Rɔba ye, rɔba. Rɔba ye ah ne do tsã ŋgɔ ne karakui sugbɔ trɔ ɖɔli ɛn docteur Gilbert ìnyà dzina mi. Ɛwɔ enya ke mi le gblɔa de enya amewo ƒonuƒo enya ke wo gblɔa ye le me yovo de wa lo yɔyɔ so wo le xa nu nene heke va ka miawo yɔ yovo de yɔyɔ so wa France kɔetɔwo ko wa be lãmesẽ be nɔnɔme wa wo le ɖo ɖi nya Afrika Togo lãmesẽ be nɔnɔme me ke mi nye epe amewoe mi le gbɔn nya ya ɖi ebe lãmesẽ be système aɖe mu sesẽ o mu nyɔ mi gbɔn epe amewo mi le gbɔn nya ya amewo la si te la gɔ be abo lɔ politique onye opposant wɔ ke va mi le to nyawo vɔ wo le dzi la se o va kaflan edzɔ vɔ ɖe kemi kaka mia to soe mia ɖe eye nyi nu kemi la wa eye mu gba le gblɔe ke be amewo le gblɔe veve ɖe enu ɖewo le mi ɖo la wɔ nyamu kpɔe be ne mi se edɔ abe ŋkɔ le afi ɖe kpɔa ɖe ne wotu funua ne wotui ne ɛwo kafla ne wokpɔ dɔ le tsevi fifia ne wo boucle tsevie ne miawɔ dépistage game amewo ma gba to le dɔa me miakpɔ leke egɔ be na ɖe ne mi be miawɔ blewu blewu mianɔ wɔ glokoe tɔwo wa mi mu ɖo yovo de tɔwo be capacité o ye miabe miate kpi dzi o miatɔ nyi be nukɔ edɔ mu gba ma sugbɔ ne va ma sugbɔ ne va le yi ŋkɔa mi la va ɖo stade de gravité o ela va se ŋu ɖe dzi ne va le se ŋua mi la gɔ bena réanimation soins intensifs mi mu ɖo wo le fi o mi va le yi réanimation be côté mi la gɔ bena respirateur kotɔwo wa mi mu ɖo appareil wɔn sugbɔ le fie kaka miate kpe wɔn dzi o le yovo de gbea ame gbogbo ko le kua respirateur gɔme wo le amewo comme te respirateur gɔme wo le ku ena Italie 800 personnes ne ku esɔ zi ɖeka wa wo mu te branché ne respirateur o miawɔ blewu ena nya le gblɔ bena nɔnɔme ɖewo lia enu ko le gbɔna miawɔ ɖe wa dzi. Enyo. Te ɖe funu. Fifia le nbe ɖe emɔ ke dɔ le to wokpɔ dɔ le gbɔn vie. Ame ŋuti ɖo egbe enu veve ɖewo le mi ɖo la nya enyi be edɔ ya ne wòle nyia wòɖo la wɔ nɔnɔme ɖewo ne nyinyi wa ŋgba yi afi didi o eye na ye wole gblɔm bena ne la nyɔa mianɔ 1 mètre alo 1 mètre et demi, mètre ɖeka alo ɖeka ku fɔ. Vɔ ne wobe nua be mutona mètre ɖeka ŋuti wa ne mi la ƒo to ɖo na mia mi te be gblɔ be mianɔ mètre 2, mètre 1 edzo sɔ edzo sɔ. Ɛwo mi la voa egɔ be enu ɖewo le mi la wɔ le agbemea mi ma te nɔ mètre 2 la wɔe o o ma te be ƒle le asi mi anɔ mètre 2 o le kɔdza xɔ enua ɖo o le kpɔa enua ŋuti mi le gblɔ be na ba nyi mètre 1 ne miate wɔ agbeme be. Ke dukplɔtɔa egblɔe abe ɖe allons au travail, ame sia ame ne wɔ dɔa ame sia ame ne dze agbagba ke la wɔ etɔa le dukplɔtɔa be ahada me eke nye ame ɖe tɔ kpɔa etsã ne dze agbagba ne ba wɔ le dukplɔtɔ be ahada me ne dukplɔtɔ ɖeka edza sɔ abɔ ve do ŋgbo dome afɔ ve ɖo ayame kpɔa enu sia nu la nɔ ebe teƒewo ɖe enume ɖeɖe hiã le nya ya me sugbɔ mi be ɔnɔ ɖe xɔ ma to kpo ɖo ɖa be ɔwɔ communiqué sugbɔ kaka be nya ŋutɔ mi ŋgba va le nya eke le nyi ke o wòla sɔ ɖeka ɖo ɖe amewo fa ne nɔviwo xɔ kpa tsã be yasɔ ɖo ɖo o tsã se kpa mi ɖe kuku be ɖe si gbe ɖe ke dziɖuɖu awɔe yi kpɔe ŋkeke wɔme be etsã mo. Ne amewo va sugbɔ wa batia me nia leke mi la wɔe ɖo egbea ma da akpe bena wosɔ CHR Lomé commune kɔndzi blibo ɖeka sɔ na be ne emi ke gblɔ ɖe la ke wɔ nene be nua parce que mi gblɔa amewo da apa ɖe mia ta bena mi le gbɔnya bara so dziɖuɖua ŋuti menye wɔ wòle kpɔe le fifia ɛhɛn miakpe mia nɔnɔ ŋuti ne nuwo wa nyɔ emi le gblɔ eye wa akpa atɔ̃. Miakpɔ le ke be le ɖoa, ele veve ɖe bena enu ke mi le gblɔ bena mesure barrière míasɔ protéger mía ɖokui ko asɔ protéger ame kpɔtɔe, ele veve ɖe. Gɔme enu ko mi la sɔ tɔkpa do mía do mía ɖokui ya. Ɖokui wa. Nɔnɔme ko mía sɔ tɔkpa do mía ɖokui ya. Ele veve ɖe. Ele mi veve ɖe. Ŋgba sɔe kpo bena nu yɔ enɔnɔme wɔwo le hame hame vɔ enu ɖeka le ŋdzi la te gbe ɖe dzia nyi be mi le kpɔ nu ɖewo ga yawo mea, ele ɖe fu vi ɖe ŋutɔ ŋdzi la gblɔ amewo le gblɔ nya sugbɔwo le nya be réseaux sociaux dzi, ame sia ame le gblɔ ke dzra kpetɔ ŋgbatɔ le gblɔ nyuie ɖe bena enya ke government agblɔ ku nya ke OMS gblɔ ɖe ye nyi nya ke mi la sɔ wɔ dɔa. Egbe ya wa nu ke amewo le wɔ, wole sa enu ya gel gel va sugbɔ le dua me kpo ni ŋgba nye ke nye ke o wogba le daga ɖe wa dzi tsã gã wa amewo le daga ɖe nuwo dzi kpetɔ le yi nya ke ma gblɔ na amewo nyi be nu ke le veve ɖe le nu ya mea enye asi kɔklɔ. Mi ŋgba sɔ be gasɔ kɔ ɖe gel me ɖeɖe o, mi nɔ klɔ asi edzi edzi kɔ aɖi kafra wɔamenɔa la nagbe ne tsitɔ be dɔ ɖe ko be nyo ɖe o kana mo sɔ be me gel koe wɔnɛ o, mi nɔ klɔ asi edzi edzi kɔ aɖi enua ŋuti la nyo bena mía ŋutɔwo míadzra mía ɖokuiwo ɖo ne mi la te wɔ nu ya dzi teƒewo fi kɔ asi klɔ teƒe kpetɔwo. Il faut qu'on s'organise, míatɔ míatɔ bɔ mía nɔnɔwo dome leke míate wɔ ne míate ŋu aɖu edɔ ya dzi. Amu gba nyi bena ame ɖeka be dɔ ye o, ame sia ame be dɔ be nyi be míawɔ ne míate ŋu akpe edɔa ŋuti eye be nya ye ŋdi ma agblɔ na mi. Mi la va zã ɖe ya, mi la va nɔnɔme kewo mi la nɔ ame vɔa ŋdi be ma gba trɔ egbea ɖo ɖa dɔkitɔ ne ma gblɔ.